Uueks aastaks on Tallinn kehtestanud mitmetele sotsiaaltoetustele uued määrad, olles erakordse hinnatõusu ajal rohkem toeks ühiskonna kõige haavatavamatele gruppidele, näiteks pensionäridele. Täna eakate päevakeskuses jõulupidu tähistanud väärikate meeste klubi seltskonna olulisemaks jututeemaks saigi raha. Ja miks me hakkasime täna rääkima rahast? Inimesed räägivad sest, mis kõige rohkem valutab. Sole. Vangid räägivad naistest ja meie siin väärikate pensionäride klubi räägime, mis on meil kõige aktuaalsem täna, sel päeval raha. Kui varem läksid poodi ja võtsid, mida silm ihaldas, siis võtsid. Järit inda ei vaada, aga nüüd tuleb ikka vaadata, mida ei ole teha. Just kampaania tootad ja vaatad, kus ikka on kollane silt ja seda võtad kõigepealt veel. Kuid aga, lisaks uuel aastal tõusvale keskmisele vanaduspensionile, ootab Tallinnas elavaid eakaid järgmisel aastal ka kõrgem pensionilisa, mis tõuseb seniselt 150 eurolt 175 euroni. Peale selle kõigile üksielavatele pensionäridele jagavad linnaosa valitsused jätkuvalt ka toiduabipakke ning mitmed argiteenused on sõltumata hinnatõusus Tallinna pensionäridele püsivalt oma hinnaga. Tallinnas kõigis linnaosades tegevuskeskustes on eakatele ka oma väga soosate hindadega ilusalong. Näiteks siin Kristiines saab juustelõikuse 6 euroga või siis hoopiski maniküüri 5 euroga. Lõppev aasta viimased külmemad kuud on näidanud, et kuigi pensionärid on seni erakordse hinnatõusuga küll toime tulnud, siis seda ikkagi ülimalt kokkuhoidliku tarbimise tähel ning aina rohkem on tuginetud ka erinevatele sotsiaaltoetustele. Eakaid tuleb päris palju. Kõigepealt nad taotlevad siis toiduabi, aga siis ka sissetulekust sõltuvaid toetusi, et ravimikulude katmiseks ja muud tervisekulude katmiseks. Toimetulekutoetust, mida makstakse, kui kõik muud vaesust leevendavad abinõud pole piisanud, vajavad täna Tallinnas vähesed pensionärid. Valdavalt need, kes elavad kas üürikodus või kelle ainus sissetulek on 275 euro suurune rahvapension. Külmade ilmade ja paksu lumega on Tallinnas majaräästastesse tekkinud esimesed jääpurikad, mis võivad olla ohtlikud nii jalakäijatele kui autodele. Kui siin nädalavahetusel oli üle 500 kõne meie korrapidajale, siis nendest ainult 24 olid sellised, mis andsid teada siis jääpurikatest, et olid nad siis ohtlikud või sellised, mis võisid ohtlikuks muutuda. Ohtlikuks võib kujuneda ka paks lumekiht maja katustel. Samas eile õhtul sadas vihma ja vahepeal oli ka plusskraadid suurem lumikatustel on juba alla tulnud. Tänaseks puudub meil küll info, et keegi oleks saanud kas kannatada mõni sõiduk või mõni inimene, et seda ei ole. Jääpurikud on tavaliselt olnud probleemiks vanade puitmajade piirkonnas. Üldjuhul tekivad nad seal, kus on majades sooja leke. Aga kui on purikad tekinud, siis tuleb need juba esimesel võimalusel, kui on juba väikesed purikad, tulekski nad alla lüüa ja katustelt kindlasti ka lunda alla ajada regulaarselt, et mittes nii, et kui tekib selline varingkoht, et siis alles kutsuda, sest tavaliselt see lumevaring tekib ikkagi siis, kui hakkab sulaks minema ja siis on kõiks need firmad väga hõivatud ja järjekord on nädalate pikkused. Jääpurikate kõrvaldamine on maja omaniku või valda ja kohustus. Sama kehtib ka kõnniteede korrashoiu kohta. Teega külgneva kinnistu omaniku kohustus on teha ka libeduse tõrjet. Homme tuleb olla ka eriti ettevaatlik, sest ilma ennustus on lubanud 20. detsembri peale lõunaks ajavahemikus kell 15-20 Tallinnasse jäävihma. Tallinna linn jagab korteriühistutele ja eramajade omanikele omalt poolt libeduse tõrjeks tasuta graniitkillustikku. Tallinn on kogu sõjavältel Ukrainat aidanud ning neile võimete piires vajaliku annetanud. Nüüd on võetud fookusesse Žõtõmõri oblast, kuhu saadetakse 20 liinibussi. Sõjas on kannatada saanud suur osa Ukraina kohalike omavalitsuste teenustest, sealjuures ka ühistransport. Kuna Tallinn vahetab oma diiselbusse gaasibusside vastu, on linnal nüüd võimalus täiesti korras olevaid busse Ukrainale annetada. Olukord on selline, et busse ei ole, ühistransport korralikult ei tööta ja ei ole ka lähi perspektiivis lootust, et kuskilt neid veremeid saada. Täna meil on võimalus busse annetada.
Ja lisaks sellele toimus nädalavahetusel Mubas heategevuslik kontsert ja oksjonet abistada raketirünnakus viga saanud kaunite kunstide kooli Sõtõumris. Üritusele astusid üles Sõtõumri muusikakooli lastekool ja ansambel, Eesti-Ukraina folkansambel Sveata Vatra ning Muba õpilased. Me для себе підсумовуємо так, що Естонія – це надійний друг і партнер України. Це країна, яка завжди перша нас підтримує в усіх наших справах. Перша дала зброю до початку повномасштабного вторгнення. Перша проголосувала дуже важливі рішення в ріки Кобу. Перша почала надавати нам мобільні шпиталі, дуже потрібні для збереження життя наших бійців. І перша приступила до відновлення однієї з областей, Житомирської області. І цей проєкт, вже реальні проєкти відбуваються. Me leidsime siis asespiiker Korninkoga, et oleks mõistlik ja tore teha Tallinnas üks kontsert, kus need samad koolilapsed oma bändi ja solistidega esinevad. Kontserti järel läksid oksjonile mitu muusikainstrumenti ja Ukraina laste maalid. Kogu müügist tulnud turu läheb Sõtõmõri muusikakooli taastamiseks. Nendel inimestel, kes täna Tallinna Varre tänava sotsiaalmajutusüksuse väikesest jõulupeost osa võtsid ning oma jõulukingigi kätte said, oma päris kodu ei ole. Elanike endi jõulusoovid puudutasid aga ikka neid elu põhialuseid. On ikka, et saaks hambatsu. Siis saaks nagu paremini tööle ja tervis on esikohal. Otsite tööd? No praegu ma ootan jalaga operatsiooni. Uus aasta kohe algab, et mis plaanid sul on? No hetkel võtan vabalt, üks samm on korraga, et vaatan veel jälle täitsa kindel seal endas. Aga mida sa ootad või milles sa unistad? Noh, elu paremaks saada, et saada tööle ja saada asjad jooksmata. Nii Hando kui Arno ning veel mitmed teised elavad sotsiaalmajutusüksuses seni, kuni on ühel päeval valmis naasma iseseisvalt igapäeva ellu. Meil on resotsialiseerimisteenus, kus nad tegelikult peaksid ikkagi nagu edasi liikuma. Et kes siis nagu on sotsiaal- või munitsipaalkorteri järjekorras, et ootavad seda aega. Või siis osad käivad ka siin tööl, et kui nad on nagu jõudnud juba ennast ilust üles töötada, siis nad saavad ennast korteri. Tallinnas on ühtekokku 7 sotsiaalmajutusüksus, kus elavad need, kes vajavad iseseisvaks toimetuleku võime säilitamiseks ja parandamiseks tuge ja nõu. Kirsti Põldema sõnul on selliste inimeste arv viimasel ajal kasvanud. Siin veel mõni aasta tagasi meil oli olukord nii hea, et inimene, kes vajas teenust, sai selle praktiliselt samal päeval või noh, tõepoolest lähipäevadel. Aga praegu on tekkinud juba nii öelda järjekord ja on järjekorras kuskil 60-70 inimest. Keerulise olukorra taga on osalt ka hindade kasv, eriti üürituru kallinemine, mis takistab klientide vahetumis sotsiaalmajutusüksustes. Samas on juurde tulnud ka tänava kodutuid, kelle isiksus on üldjuhul nii degradeerunud, et ei soovigi tugiteenuseid. Tänava kodutud näiteks meil eelmise aasta loenduse järgi oli ju marginaalne arv, oli end 3-40 päris tänava kodutud, aga see arv on tõustunud ütleme ikkagi 5-60 kindlasti, et on suurenenud. Tänavu kaunistab pealinna tänavapilti üle 300 valguslahenduse. Jõuluvalgustuse kavandamisel on silmas peetud energia kokkuhoiumeetmeid. Sel aastal on Tallinn jõuluvalgustuse arvelt kokku hoidnud ligi 1 000 000 eurot. Sellel aastal oleme otsustanud, et tahame hoida natuke tagasi hoidlikumalt joont. Samas see ei tähenda seda, et jõulumeeleolu linnas puudu jääb. Üle 300 installatsiooni on meil püsti pandud sellel aastal. Need kõik on LED-tehnoloogia põhised ehk üpris tagasi hoidliku tarbimisega. Uhkeid valgusinstallatsioone, mis eelmised 2 aastat Vabaduse väljakut kaunistasid, tänavu me imetleda ei saa. Kuid siiski loovad vaatemängulised kaunistused ja atraktiivsed valguslahendused meeleolu üle linna. Traditsiooniliselt särava vanalinna kõrval võivad tallinlased otsida ka hubaseid installatsioone kohalikes parkides ja rohealadel. Meie panime sel aastal rõhku just nendele kohtadele, kus tavaliselt valgust ei ole. Nii et soovitan Kristiinesse jalutama minna, eelkõige külastada meie parke. Räägu pargis on kaunid installatsioonid ja muidugi ka Löövenruu pargis. Pühapäeval võis Löövenruu pargis osa saada ka Kristiine jõululaadast, kuhu oli kokku tulnud ligi 18 kauplejat nii lähedalt kui ka kaugemalt. Meelelahutust pakkusid rahvatantsu ansambel Sõleke, ansambel Tuulepant ning lapsi lõbustasid poni ja kelgukoerad ning kohal oli ka jõuluvana Ardi.
See on uus Kristiine linnaosa traditsioon tulla jõulude ajal Löwentru parki kokku. Võib öelda, et need inimesed, kellel veel seda jõulu suurepärast tunnet sees ei olnud, said kindlasti palju sooje emotsioone meie laadalt juurde. Mustamäe jõululaad toimus aga laupäeval 17. detsembril Männipargis. Lisaks rikkalikule laadale toimus kõikide laste rõõmuks uisupargis ka lastehommik, ponisõit ja trummishow. Mustamäe jõulukontsert toimus aga eile Tallinna Toomkirikus. Esinejateks olid Elina Netšajeva ja pianist Auli Teppo. Lasnamäel tähistati adventiaega aga pae promenaadil ja loomulikult ega sealtki jõuluvana ei puudunud. Põhja-Tallinna valitsus korraldab homme 20. detsembril kell 18 Peeteli kirikus jõulukontserdi, kus esineb Ott Lepland. See on minu soolokontsert täitsa üksi klaveriga ja tegelikult ikkagi siin aasta jooksul kirikutes neid üksi klaveriga soolokontserte on olnud päris palju ja tundub, et need on inimestele korda läinud ja hinge läinud, sellepärast et tavaliselt on alati nendel soolokontsertitel kirikud on olnud õnneks rahvast täis, et see nagu näitab, et joo siis äkki midagi inimesi on puudutanud. Aga jah, kuulda saab valdavalt minu enda loomingut, enda repertuaarist pärit laule ja kuna on ikkagi selline pühadaeg, jõuluaeg, siis olen ka kavva võtnud mõned jõululood, nii et ma usun, et saab olema igal ühele midagi, mida kuulata. Kiriku uksed avatakse kell 17.30. Kontsert on kõigile tasuta.